Mae pobl a diwylliant Cymru wedi plethu'n dyn a'n tirwedd, ond mae ein perthynas ar wlad a'r ffordd rydym yn ei defnyddio wedi newid yn ddramatig ar draws y canrifoedd. Gallwn olrhain hanes newid ein diwylliant trwy gyfrwng yr enwau arloesau miloedd, a gyda phrosiect Cynefin gallwn deithio nôl mewn amser i ddeall bywydau a phryderon pobl oedd yn byw ganrifoedd yn ôl. Yn yr 1840au, fe gomosiynwyd cyfres o fapiau i gynorthwyo gyda'r gwaith o drefnu taliadau'r degwm. Mae mapiau'r degwm yn crisialu darlun o Gymru gyfan fwy neu lai, gan roi cip olwg ar ein cenedl oedd ar fin ei thraws newid. Mae prosiect Cynefin yn mynd ati i warchod, digido ac archwilio'r mapiau hyn, mwyn sicrhau bod y drysorfa o wybodaeth sydd ynddynt ar gael i unrhyw un ar-lein am ddim. Mae'r mapiau yma yn cynnwys nid yn unig map o Gymru fel oedd yn 1840au, ond hefyd dogfennau sy'n cynnwys enwau'r pobl oedd yn byw yno a enwau'r caeau oedd yn cael ei ffermio ar y pryd. Mae'r caeau, wrth gwrs, yn enwau diddorol iawn yn adlewyrchu fel oedd Cymru ar y pryd. Mae'r mapiau yma yn cynnwys cofnod o enwau caeau gath ei wneud yn 1840au. Mae yna gau fan hyn o'r enw Gwaith Gŵr sy'n gau o faint bydde gŵr yn gallu gweithio arno mewn diwrnod. O bydde fe'n defnyddio pladur siŵr o fod, felly hen ddull o amaethu. Mae gyda ni sawl cae yn cyfeirio at dulliau amaethu. Mae cae o'r enw 2 bladur ar y cae ar y map yma hefyd. Wrth gwrs, mae pethau wedi symud ymlaen ers hynny, ond mae'r enw yn rhoi cysylltiad uniongyrchol gyda ni a sut oedd pobl yn arfer defnyddio'r tir. Mae'r mapiau yma ar dogfennau yn dangos bod y Gymraeg yn gryf iawn mewn ardaloedd hyd yn oed ni'n ystyried yn Saesneg iawn y dyddiau yma, yn maes yfed ac yn rhannau o ddwyrain Mynwy a Fflint hyd yn oed. Ond mae'n enwau Cymraeg i gyd i'w gweld, ac dyna wrth gwrs oedd yr ardal, dyna yw'n etifeddiaeth ni, a dwi'n credu bod e'n bwysig iawn i ni gofnodi hwn a ail ddefnyddio'n etifeddiaeth ni gorau gallwn ni, a dyna beth ni'n gobeithio wneud gyda'r prosiect. Rwy'n credu bod y gwaith ni'n wneud ar y prosiect yn bwysig oherwydd mae fe'n mynd i fod yn help i'r rhain sydd yn edrych ar hanes lleol a hanes teulu nawr ac i'r rhai sydd fydd yn edrych arno fe'n y dyfodol. Mae prosiect Cynefin yn digido'r mapiau hyn fel ei bod ar gael i bawb. Yn ychwanegol at hyn, rydym yn gweithio gyda gwirfoddolwyr ar draws Gymru i gatalogio'r wybodaeth ar y mapiau fel bod modd i bobl ei chwilio'n hawdd. Dim yn aml eich chi'n gallu cymryd rhan mewn prosiect mor fawr â hwn lle mae pawb yn cyfrannu tuag at hanes y genedl a honno'n genedl pwysig. Bod ni'n fach, i ni yn bwysig, a mae hon yn mynd i fod yn prosiect lle mae fe yn dangos bywyd pawb, o'r top i'r gwylod. A fi'n credu dylech chi gymryd y cyfle. Mae gwirfoddoli ar prosiect Cynefin wedi bod o fydd un gwirfoddolwyr, a mae fe'n grêt gweld yr hapusrwydd yn y gwirioneben o pan maen nhw'n dod ar draws enw un o'i teulu er enghraifft ar y dogfennau degwm yma. Gallwch hithau helpu prosiect Cynefin i ymchwilio i hanes Cymru trwy fynd draw i'r gwefan cynefin.cymru. Ymunwch â ni nawr a dechreuwch ar eich taith drwy hanes a threftadaeth tirwedd Cymru.